Pini nelitum Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nangtum kepha apot pen nangtum vang pusi nangtum aphan aphrangsi chorolo. Lapen pini neli along do labang ke itum District Congress Committee ahin pen digital bahini lo, lapen ke social media coordinator lo, alangli Samson Singh Ingti, Samson Ingti, itum along Vice President, lapen ke Joint Coordinator Charisma Rongpipi, lapen ke itum along tala ako Vice President, ex MLA MC Tisso, lapen ke Mohila Congress President Purnima Terangpi. Lasi mainly nangtum aphan kehang alam thek lapu helo, pini nelitum Congress ahin pen a-district tin seta APCC pensi kechenglo, a-district tin seta nelitum isi app akimi nelitum dak ke-launch alam do. Laso aphuthak si nangtum aphan kehang. A-app lapu helo labang ke digital bahini pusi. Laso app alam ke lapu helo, nelitum laso apps ahin pen pini launch lo, laso pensi nelitum membership drive po, jasemet pen laso membership abang ke nelitum Congress along aphrang aphrang keklem ason, non ma ke lake laso social media along kedo jasemet pen smartphone komat ma kedo, halaso WhatsApp kedo atum aphansi itum membership laso enpo. Lapen dak itum laso app nangtum dak ning hang te mo download longji, dak la ne Play Store alongsi dolo. Laso amen ke digital bahini. Nangtum ta ning hang pute laso apot download kuri me, kuri pen nangtum ta membership en me. Lasi membership itum pabatpo lapen membership pabatdet aphi, laso pensi itum kelang ma ke, itum member ko-an ma kedo, laso hisap ta dopo, lapen jasemet pen ma ke laso member atum angbong itum ahin pen jogajog kemesenji aphan nelitum ahin pen kopine alam atum paklang longji, ba alangtum ahin itum aphan pine nangthanji do tame laso arnivang tame ba apor dolo pulotangte, kenangsot lo pulotangte di, itum angbong chingki than longverji aphan masi laso app abang ke itum kethik pon. Lake Congress atum si kechenglo lapen ke laso app abang ke non Assam along ke isi pilot project asonsi kehisap laso abang ke itum si laso ateng si ke-launch lo. Ladak si laso a-project si mo mesen pulotangte All India ta laso a-project abang dampo, lale yo. Lasi jasemet pen laso membership collection lapen itum member ko-an kedo ma, laso member atum pen arnivang chingki than longverji aphan, lapen ke halatum pen ajoine ha rong aso mame la bo pen smartphone kave atum, laso app kave atum aphan mata laso alam kepaleji abidi aphansi laso nelitum keklem. Lasi pini kaprek kaprek district ta la non apor abang itum laso apor launch lo. Lasi laso pensi nangtum aphan thamsi laso abang ke bang. Lasi main abang ke nelitum chuni dunlang, unangte kaprek kaprek alam pen ta laso pensi membership drive abang pulotangte mesenji pulo, nelitum pen ta Karbi alam pensi un asonte mesenji pulo, Dima Hasao aphan Dimasa pen le paklem asonte mesenji pulo. Lasi apps abang non exactly non abang ke activate avelang, seta pini abang activate po, laso pilot itum chinipo, lale yo. Lasi laso aphan kepachini aphansi nangtum pula app abang lahelo, digital. Laso si rat atum download po laso app abang, sab sana di. Do hala, bo pen pulo kaya. Thangta avelo, dak Play Store damte choklo. Play Store lo. Damte so, comment puna po. Ache, isi alam ako nangtum vang mati di. Mo anus ma thakthak tahi men, chok nangtum di. Isi alam pahelo, nangtum chinilo non lamang tumi het dak Himanta Biswa isi alam dak announce kang do. Alangtum lapulo non prapjin pen Karbi Anglong along pen Sainik School aphan di, kopine pangchengpo pu alam do. Lasi nangtum chinilo aphrang pen itum pubomlo, je Karbi Anglong abang ke Karbi Anglong alongle, jasemet corporate atum a-group naman kepilongle pu aphan atum pubomlo. Atum dak all party meeting do dang kusi atum laso ahormu ke kepangdaklo. Lapen non aphi, pine Sainik School aphan itum kroidunde pu alangtum chethanlo, juhet adak isi pine talk show ta dolo dolo pon. Laso ta do paklangdunlo. Lasi non tumi keningje kang abang alam itum pini paklanglo, itum Congress chedon thekthe. Chedon thekthe lapu helo, Karbi Anglong si kopine si mesen a-school kebi pote Karbi Anglong arat atum aphan ali kedo abang si nangji. Non la Sainik School abang lake all India basis dopo, Karbi atum dak kachang dun ave alam dolang, alongle thepikji dak. Lason asi kethe thepik lake bigha isi alam kalilo lake. 100 to 100 bigha si enpo latum. Athe dak ke ason dopik latum ke. Dak lo pote atum ke school ahem dolang, hala kopine teacher atum a-quarter dolang, hala kopine losai pangplong atum ta nanglang, helicopter than adim nanglang, ason dopik mati di. Lasi la-an adim ke itum ke lave, kodak Karbi atum aphan ke matha tenge non baka le avelang. Laso Sainik School along abang ke. Athe ladak itum isi ateng lo pulote nangli paduni pulo tangte ladak office ta supikpik. Dak ke lakh ningthom titi nang dak ke long de. Lale jo. Even itum Karbi atum ta kedun ning thangte nanglang. Lasi lason abang non abang itum klun de, lasi jongsi nangji pulote Karbi atum, Karbi Anglong atum kopilo le kedopo. Itum abang itum pudunlo, chethan pensi pudunlo. Je laso aphan abang ke unangte nangtum aphrang council pen sitame di. Dak isi pene DPR ason lo mate pene white paper paklang non. Je laso aphan pulote ale la dopo Karbi Anglong atum aphan. Pulo chini pamelo pulote lake musi vai thunang. Sela chini tik abang ke laso Sainik School dak ke paduneng pame itum sikre dak ke, itum lake oppose lo. Itum la oppose lo, lason lo. Lapen son thangmo pen pulo, pene Reliance abang ke piji pulo pen thang pulo mati di. Lasi laso apot la pene CB, pene CBG, CBG. CBG kebi puthak ta itum chekro de. Athe CBG pute lake nangli suri si suri bigha longle kalilo lake. Lake dak ke arlakh bigha longsi itum kenangpo. Athe latum methang dak interest dolang, methang si la pine pilo pulo laso abap keji aphan ta alongle nanglang, lahelo mati di. Seta hai along ke itum pulo pine employment generate kuru di itum ke. Lasi lake itum aphan ale ave, itum Karbi Anglong alongle si itum amek nangchibilor cholo. Atum pichet, atum pichet pute mo pe Karbi atum ta thai avelo. Jasemet pet forest ta aphi ong ave ong pono ta ave bomlo. Nusra kebilo pute konat lo bipo, la forest along si bipo mati ko. Non itum ke si pule di. Forest amang ta non prapjin pen ahormu ke thengpi kepi pangton tip lote. Lapen hala arlong kelok kephuring ton tip tangte. Lapen ke langro along ta hala sangti. Ington tip pulote di Karbi Anglong ke kekreng. Non atum la aso ateng dambom pute di non ningkan kep, ningkan krepho aphi te la Jomura langro aphi ta lang avipo. Lake neli pulo ke de, ningkan kep krepho aphan ke puri long di, Survey of India atum si pulo. Si non ateng si thengpi pibom, non ateng si sangti phurubom, arlong phurubom pu ateng si di, Karbi Anglong, wan bedo langro ta, kreng hak. Si laso bon pi pusi chok, si la tari ke bon nai pusi pulo. Itum Karbi Anglong aphan kenangji aphan nangpo pen. Seta kaprek a state lo kaprek a district supply abang ke bon nangpo. Selai pinang tu penting lo pen tu pasing lo.